nye a amu bungli gun hpai wa re yang gaw, dai wa hpe nye a Wa shagrau na re. Ngwi pyaw kabu gara awng dang ai padang nhtoi, chyeju mana nhtoi nnan rai u ga, ngu na yawng hpe shakram nngai. KBC muna gyit hkai kaw na woi awn galaw ai online gang hkau zinghkri manap hprim hpram mungga nhtoi ginhtawng kaw na yawng hpe kabu gara hkap tau hkalum la ga ai law. Ya dai hpawt gaw, anhte si masum hte si mali hpe kapyawt nna n-gun chyawm la ga. Si masum gaw, cries from below, cries from below. Lawu kaw na hkrap ngu hkrap ngu ai nsen, tsun mayu gaw, kaji dik htum ai ni a yawn myi prwi, yawn madai ai nsen e ndai hpe lachyum dai hku sang lang da ai hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte a sak hkrun lam hta Madu Karai Kasang a mungga gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 12 kaji 21 hpe hti mayu hku re. Yawhan daw kaba 12 kaji 20 kaw na 26 hti na re. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 12 kaji 20 kaw na 26. Dai poi a laman e nawku na nga lung wa ai ni hta Heleni masha nkau mi lawm ma ai. Dai ni gaw Galile mung na Betsaida mare masha Hpilip kaw sa nna, "Hkau e, anhte gaw Yesu hpe hkrum mayu ga ai," ngu nna tsun mu ai. Shaloi Hpilip gaw Andre hpe sa tsun nna, Andre yan Hpilip gaw Yesu hpe sa tsun dan mu ai. Dai rai nna, Yesu gaw Masha Kasha a hpung shingkang dan hkung na ahkying du wa ra ai. Nanhte hpe ngai gaja wa teng teng tsun made ai gaw, mang ahkyep gaw ga hta hkrat nna n hten mat yang gaw, langai sha arai nga ai. Hten mat yang she, asi law law si wa ai. Tinang a asak lahpawt ai wa gaw asak sum na ra ai. Ndai mungkan ga e tinang a asak hpe n dawng ai wa chyawm gaw, htani htana asak lu la na, lu la hkra, tinang a asak hpe makawp ai tai na ra ai. Nye a amu gun hpai ai wa rai yang gaw, nye a hpang hkan nang ru ga, ngai nga ai shara e nye a shangun ma mung nga na ra ai. Nye a amu gun hpai ai wa rai yang gaw, nye Wa dai wa hpe shagrau na ra ai. Ya ndai gaw kaji 21 rai nga, daw kaba 12 kaji 21 gaw tsun da ai gaw, hpa baw re ta nga ai shaloi, "Hkau e, anhte gaw Yesu hpe hkrum mayu ga ai," ngu re. Dai rai majaw, ndai nawku ku ai ni, mungkan ga ntsa e Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai ni, jam jau jam kau re nna, manu mana yak hkak ai ni, dai lawu de na below e htaw kaji dik htum ai, n tai n mai rai mat sai ni a hkrap ngu hkrap ngoi nsen, Yesu hpe hkrum mayu ai ngu gaw, dai ni ting re ru yak jam jau kaw na, Yesu kaw na shalawt shakawt lu na re hpe myit mada let, Yesu hpe hkrap dan ai re ndai hpe tsun ai re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam ai hte, anhte hpe Karai Kasang gaw kabu shangun ai garai re. Dai majaw, yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw shalan shabran hkrum na n ra ai, ngu ai, dai a lu ai tara gaw tsun nga ai. Kaning rai nna me yawn hkyen hkrum nga wa me a lu ai ngu gaw, mungkan a lam hku yu yang gaw, dai gaw manya bungli re ngu hku re. Rai timung, manya bungli n re ai. Ndai gaw, Yesu gaw a lu ai lam she ngu tsun ai. Yawn hkyen hkrum ai mahtang a lu ai n re ai. Dai yawn hkyen ai hpe shalan ai shaloi a lu ai, ngu ai tsun ai Madu Yesu nan, dai ni ru yak tsin-yam jam jau hkrum nga ai ni hpe karum ai, shi a yawn madai taw nga ai ni hpe shalan shabran ai, kabu shangun ai garai re. Dai rai majaw, dai ni lawu na i ndai below, Christ from below, ndai matsan jam jau hkrum nga, ya anhte mung hpyen yen, tsinyam, jam jau, jam hkawng hkrum, grai yak hkak, tsinyam byin taw nga ai ten rai nga. Ning re ai gaw, anhte shaning law law rai sai i, ya gaw anhte mungdan ting, ya mungkan ting rai nga. Ning re ai gaw e, dai ni anhte ding re hpe kabu shangun na matu, anhte hpe tsun nga re. Dai majaw, dai ni anhte dai kabu shangun na matu sa du ai lam, kabu lu na matu rai matsun ga hpe tsun dan ai sha n-ga, dai kabu ai lam hpe tatut shabyin ai Madu Yesu Hkristu mung tatut nan, myi n mu wa, mu ai shaloi kabu wa i, ma-a wa, ga chye shaga wa shaloi kabu ai, machyi ai wa, san pra mai sai wa shaloi kabu ai, yawga ana zingri kaw na lawt wa shaloi kabu ai, si ai kaw na hkrung wa shaloi manaw mana kabu ai, ning de na kabu shangun ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan dawng ai lam rai nga lit dai. Dai majaw, ndai kaw tsun nga ai, daw kaba 12 kaji 20 kaw gaw, dai hku rai nna, anhte yawn madai hkrum nga ai ni Karai Kasang hpe nawku let, Madu Yesu hpe hkrum mayu ai, dai hta n-ga 23 hta, Madu Yesu Hkristu hpe hkrum mayu ai majaw, Philip hpe tsun ai, Philip mung Andre hpe bai tsun ai, Philip yan Andre mung Yesu hpe sa tsun ai shaloi, Yesu tsun ai ga, 23 hta tsun ai i, dai rai nna, Yesu gaw Masha Kasha a hpung shingkang dan hkung na ahkying du wa ra ai, nga, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung wa na matu aten du wa ai i, dai hpe tsun ai i, dai rai majaw, Karai Kasang a arawng sang hpung shingkang shadan shapraw lu na matu, ngu ai gaw, 24 gaw hpa baw bai tsun a ta? Nanhte hpe ngai gaja wa teng teng tsun made ga, nga i, mam nhkyep gaw, ga hta n hkrat yang gaw, n hten n mat yang gaw, langai sha tai nga. Dai gaw hten mat ai shaloi gaw, shi asi law law si ai, tsun mayu gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a si hkam ai, ndai hpe lachyum shaleng ai, shi a si hkam kau ai majaw, dai ni masha law law hpe shi hkye la lu mat wa ai, wenyi asi law law hpe lu si ya ai ngu ndai hpe tsun nna, dai hte maren anhte hpe mung bai tsun ai i, tinang asak hpe tam nna, tinang asak hpe chyu, dai hku rai sha, si hkam ai lam n nga i, jam jau ai lam, manang wa a matu jam jau jam hkau rai nna, ap nawng daw jau mayu ai myit n rawng jang gaw, gara hku ma, dai rawt jat galu pa ai, awng dang ai i masha law law hpe hkye la lu ai lam, byin na n re ai hpe tsun ai i, dai majaw, dai hpe law law hpe, dai ni hkye mawai shawk la na law law hpe, yubak ngarai kaw na hkye la ai sa chyeju hpe, dai ni Madu Yesu hpe ala dingda taw nga mungkan masha ni law law rai nga ai, dai hpe, dai ni, anhte atsam marai n-gun dat, tinang, anhte a Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw de mung i, sasana sara kaba ni asak arang mahkra bang let galaw shaloi, KBC ngu ai anhte nawku hpung kaba dai wa gaw, ni sasana sara kaba ni a ap nawng daw jau ai lam, Yesu hta rawng ai myit rawng nna, Yesu galaw hku hkan galaw let, dai ni asak hpe nawng jaw nawng ya kau hkra rai na, sa lakawn let anhte hpe lakawn la majaw, rawt wa jat wa ai. Dai hte maren, matut na 25 hta dai hpe tsun ai, tinang asak hpe n dawng ai wa nga na tsun ai. Tinang asak hpe n dawng ai, tinang asak hpe lahpawt ai wa gaw asak sum na. Dai rai majaw, ndai mungkan ga e tinang asak hpe n dawng ai wa chyawm gaw, htani htana asak lu la hkra, tinang asak hpe makawp ai wa tai na ri, ngu hpe, anhte hpe bai shadum let, dai ni daw i, si masum ngu hpe n-gun jaw ya hku re. Ngai na amu bungli i, nye a amu gun hpai ai wa gaw, rai yang gaw, nye a hpang hkan nang lu ga, nga, Yesu hpang hkan nang ai wa tai na matu anhte hpe shadum ai. Dai sha n-ga, nye a shangun ma mung, ngai nga ai shara e nye a shangun ma nga na re, nga. Dai ni Madu Yesu gaw matsan jan jau hkrum nga ai ni hte rau nga nga ai. Dai majaw, matsan jan jau hkrum nga ai ni hte anhte rau nga nga yang gaw, Yesu nga nga ai shara gaw anhte nga nga ai. Dai hpe tsun ai ni. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw matsan jan jau hkrum ai ni hpe galaw, hkawng ni hpe galaw daw jau ai. Dai ni hte rau nga ai, ngu ai ndai hpe. anhte dai ni matsan jam jau hkrum nga ai, hpyen yen ni hte anhte rau nga taw nga ai i, jam jau jam kau hkrum nga ai ni hte rau nga taw nga, dai gaw Madu hte rau nga nga ai lam, Madu a nchyang nyam, Madu magam gun anhte yawng gaw marin ni dai hku rai nga ai. Nye amu gun hpai ai wa rai yang gaw, nye Wa dai wa hpe shagrau na we ai, nga ai dai majaw dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw dai hku galaw ai wa hpe shagrau na re ngu ai, ndai si masum, Christ from below hpe, ndai gaw matsun mayu ai. Matut na si mali hpe anhte, C4 e, dai gaw hpa baw i, challenge from around nga i, challenge from around. Esaia laika daw ba 61, kaji 1 kaw na 3 rai nga. Ngu na, Luka laika daw ba 4 kaji 18 kaw na 19 rai nga ai, ndai hpe hti mayu hku re. Esaia laika daw ba 61 kaji 1 kaw na 3, Madu Yehowa a Wenyi gaw nye a ntsa e dung nga ai, kaning rai nme law nga yang, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw matsun dan na matu, Yehowa ngai hpe namman chya ya ni ai, gawng run ai ni a nma hpe ahkyep kayawp na matu mung, bawng dung ai ni hpe shalawt dat na lam, gyit hkam hkrum ai ni hpe htawng chyinghka hpaw ya na lam, hkaw dan na hte, Yehowa a sharawng awng ai shaning hte anhte a Karai Kasang matai dawk ai shani e, shani hpe hkaw dan na matu mung, yawn hkyen hkrum ai ni hpe shalan shabran na matu mung, Ziun mare hta sharung shayawt ai ni hpe wan dap a malai nampan shanghkawng, sharung shayawt ai a malai kabu gara ai namman, myit kaji ai a malai kabu gara ai hpun palawng jaw na matu mung, Yehowa gaw arawng sadang lu la na matu, shanhte gaw shi hkai da ai dinghpring ai hpun ni ngu ai mying ning na ra ai. Dai hte maren, Luka daw kaba 4 kaji 18 kaw na 19 kaw mung, ndai hpe sha mahta ai i, Madu Yesu tsun ai, Madu a Wenyi nye ntsa e nga ai, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ya ni ai, bawng dung ai ni hpe shalawt lu na matu, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dan ni ai, nga ai, nga. Dai Luka laika hte Esaia, myihtoi Esaia laika gaw tsun da ndai langai sha rai nna, Madu Yesu ma ndai hpe chyum shabawn i ndai hpe hti ngut nna, bai jaw na, dai gaw dai ni dik wa rai, dik wa sai nga na tsun ai, ndai hpe tsun ai. Dai majaw ya ndai challenge from around nga, ndai gaw hpa baw re i, anhte hpe tsinghkaw i, Myen hku gaw tsinghkaw ai nga, Jinghpaw hku gaw dahkat ai lam i, ndai dahkat ai atsam marai hpe chyam yu ai, chyam yu ai. Dai majaw Wenyi, Madu a Wenyi, Karai Kasang Yehowa Wenyi, nye ntsa e du nna, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte hta, yi chyoi pra ai Madu Yesu a Wenyi, anhte ntsa gaw jawn nna ngu ai. Dai chyoi pra ai Wenyi du nna, chyoi pra ai Wenyi jawn nna, ya Madu Yesu Hkristu tsun ai shi galaw ai, shi galaw ai hpe anhte galaw lu ai i? Dai hte anhte hpe challenging galaw ai i? Dai, nang Yesu hpe kam ai nga, Yesu tsun ai, ngai hpe kamsham ai wa gaw ngai galaw hpung ni galaw lu na re ta? Nkau mi gaw dai hku tsun ai, "O, Yesu hte galaw lu lu, nang Yesu n re lu, nang n lu galaw ai," nga ai. Yesu tsun ai, Yesu myit mada, Yesu matsun ai mungga hte, dai ni anhte chye na hkawn hkrang nna tsun ai, shai taw nga. Madu Yesu gaw, ngai hpe kamsham ai wa ngai galaw hpung ni galaw lu na re nga. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw Yesu hpe dat dat ai, Yesu gaw anhte hpe bai matut dat dat ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe galaw na matu, galaw u, sa u, anhte hpe bai dat ai re. Dai majaw, nang lu galaw na i, challenging rai nga, tsinghkaw mu i, nang hpe chyam yu ai, dinglik yu ai. Nang Yesu a Wenyi lu ai, Yesu a myit masin, Karai Kasang a myit masin, nang lu ai rai yang gaw, ning re ai matsan jan jau hkrum taw nga, makau grup gaw hkyet re, ning re ai hpe kabu lu hkra, nang lu galaw i? Ning re ai hpe lakawn na, nang lu galaw i? Nga na dai ni anhte hpe challenging galaw taw i, anhte hpe tsinghkaw i, Myen hku na gaw tsinghkaw i, ya anhte gaw, manu mana re na, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte makau grup yin gaw, na ni gaw, dai hpe, Yesu gaw dai hku galaw dan ai, dai ni nanhte Hkristan ni, lu galaw i, dai ni anhte mungkan ga grai jam jau ai le, jam jau, Yesu hpe n chye ai anhte, Yesu hpe chye ai nanhte, grai yaw galaw yu mu le ngu na tsun dat yang, dai ni anhte n galaw ai sha, Yesu hte galaw gaw, anhte Yesu n re gaw ngu na dung taw na i? Rai yang gaw, grai hpyang mat sai i? Dai ni Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai ngu gaw, hpa lachyum n rawng mat i? Dai majaw, nawku hpung ni, hpung hta shanglawm taw nga anhte yawng gaw ndai hpe galaw na matu re. Dai rai majaw, dai ni na anhte nawku hpung hta, shalum hpungdim hku na i, langai hpungdim dat mayu hku re, dai gaw, mabyin langai i, dai sara kaba langai tsun dan ai, gwi ni shingjawng ai lamang re ai hku rai nna, gade gade gwi dun sa, shi mung shi gwi, nye mung nye gwi nga na dai hku rai nna, htu gaw, shi na aten masat dat ai hte gwi hpe shingjawng hkun na matu, woi sa hku rai nga. Woi sa wa ai shaloi gaw, gwi ni gaw shada, wora wa mung, ndai wa mung, manu na shanhte gaw chye taw nga. Gwi shada hkrum ai hte gaw anyang hkat taw sai yu. Ngai hte grau ai, nang grau, ngai hte grau ai nga na, mat raw e ra ai, mat yaw e nyang e nga na, mat wau hkat taw nga ye. Dai gaw she, manu mana nga na htu, referee wa, dai lu ji wa ye. Manu mana e wa aten shanhte masat dat ai hte, shi sanat teng na nang gap dat ai hte, htaw shawng gaw prang tai langai hpe dat dat na hku rai nga. Prang tai dai hpe jawm shachyut na ye. Dai majaw, kadai wa ring ai na gwi shada da wau hkat, anyeng hkat taw nga ai dai gwi ni hpe, htu referee dai lu ji wa kalang hta hkying nga hte, pang prang tai hpe dat dat ai, dat dat ai shaloi ndai gwi hpe tek da nga ai ni, madu ni gaw shi na shanhte na gwi hpe tek da ai hpe dat dat ai shaloi gaw, mar nga manu mana, dai prang tai hpe shachyut jawm htim ai ye, dai hku, dai hpe tsun ai, dai ga shadawn gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu tsun ai ye, prang tai hpe dat dat ai zawn, dai prang tai hpe shachyut ai zawn, dai ni sasana ngu makam bungli yi nga ndai hpe jaw dat yang, nawku hpung ni shada da anyeng hkat taw nga ai, shada da, nang ngai nga na nawku hpung kata kaw sha, nang grau ai ngai grau ai nga na tsun taw na aten n re sha, alang da htaw, sasana bungli shawng lam de nga na, sasana yi ngam jaw dat ai shaloi gaw, yawng dai de htim na galaw nna, mauhpa Karai Kasang kaw na chyeju e hkam la lu ai, ndai hpe tsun nna, dai rai majaw, mi yat tsun ai, Yawhan a kabu gara shiga laika hta tsun ai, nye a amu bungli gun hpai wa rai yang gaw, dai wa hpe nye a wa shagrau na re, nga i, dai majaw, dai ni anhte shagrau hkrum na matu, dai ni kabu gara shiga de sasana ngu ai, sasana majen je amu bungli hpe anhte marai langai hkrai dinghkrai i sasana myit rawt, marai langai hkrai dinghkrai sha n-ga, dinghku hta mung, sasana galaw ai hku nna, kabu gara shiga hte sasana amu bungli hpe gun hpai ai nta dinghku ni, nawku hpung ni tai rai nna, Karai Kasang kaw na mauhpa atsam rai n-gun lagaw ni hte Karai Kasang a shagrau sha-a ai chyeju hpe jawm hkam la lu lam byin tai wa ga, ngu nna C1, C1 gaw command from above, C2 gaw compel from within, C3 gaw Christ from below, C4 gaw challenge from around nga nna, ndai C mali hte dai ni n-gun jaw let, ndai shara gaw, ndai gaw hpungdim dat nngai law, yawng a ntsa e sasana majen je hte Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju, n hpaw n ya, n daw n hta grau grau hkam la lu mu ga, Karai Kasang a shagrau sha-a ai chyeju kahtap lu la hkam la lu mu ga law.